Nagaland te sobse puila iTech Apple Authorized Reseller Store aji khulise Holy Cross Higher Secondary School osor Dimapur te. iPhone nohoile bi MacBook kinise koile Apple AirPods second generation free dibo koise grand launching offer. Aro HDFC card pra iPhone 15 kinise koile instant 5000 discount pabo aro Pro series kinise koile 4000 discount pabo koise. Abi details sabo reporter Adona lote. Apple phone lovers khan nimite ekta bhal khobor, Holy Cross laga osor te Dimapur te iTech Apple Authorized Reseller koi kena aji taikhan store khulise. Itu laga opor te moikhan bitor te jai na yate store laga store bitor te ki ki offer kuri ase itu moikhan sabo. Cameraman moi ke follow kuri na ahibi. Ekta ajikali iPhone koise koile ekta status symbol nisna ase. Hoile bi hoi, poisa thaka manu itu tu kinibo paribo. Kintu kinibo naparile bi sabole mon thakile yate ahina itu iTech ajikali khuli kena aji he itu kuri kena thaka laga bitor te nakinile bi ahina sabo paribo. Offer ki ase itu bi apni khan ine ahina sabo paribo. Anyway, yate moikhan la te store, yate manager khan bi ase aro itu aji iTech itu store tu khuli kena yate ki ki offer kuri ase, ki ki products khan bi ase, itu yate moikhan sir logote bi ekbar hudi sabo. Acha, to aji apni khan la store tu khulise, Dimapur te ahi punchise, apni khan la store te ki ki products khan ki ki ase? Moikhan la store te Apple la almost everything ase. Starting from iPhones ase, iPhone la series khan, iPhone 13, 14, 15 la series sob available thakibo. Etu piche te moikhan la te iPad khan bi ase. iPad laga 9 generation, 10 generation, iPad Air, Pro series khan bi thakibo. Plus moikhan la te Apple Watch khan bi ase. Apple Watch starting SE series, etu piche te series 9, aro top of the line Watch Ultra 2 bi ase moikhan la te. Additionally, moikhan la te MacBooks khan bi ase. MacBooks te apni la MacBook Air M1 chip laga thakibo, lowest te sob pra, aro etu piche te top of the line MacBook Pro with M3 processor, etu bi thakibo. Mane, in short, Apple store te ki, alag store te ki ase, sob yate Dimapur te bi pai ase mane. Hoi, hoi, sir. Yes, pura pai ase. Anyway, itya itu apni khan yate itya aji khuli kena ase, to ahi kena customer khan sob tirabo naparile bi EMI monthly hisab te bi apni khan itu offer di ase na nai? Ase, sir. Itu EMI option tu apni laga credit card EMI te bi thakibo, debit card EMI bi thakibo. Apni khan credit card thakishe koile HDFC la credit card ase. Suppose apni HDFC la credit card cholai ase koile tate cashback bi thake. Product size thaki na ase, sob laga alag alag ase. Itu piche te apni la debit card finance bi ase through Bajaj Finance. To Bajaj Finance te kurishe koile apni khan ekta down payment ekta dibo lage, plus itu piche te 16 months laga EMI te convert hoi jai. Ine apni koi dise hoile bi customer khan kunba manu khan tu itu Apple store te bi ahibole bi sorom lagi na thakibo. Anyway, cameraman yate phale ahilobi aro yate ki ki ase itu ine briefly na moikhan ke ine itu briefly itu khan laga olop koi dibi na, iPad khan la. Itu tu iPad 10 generation ase. Itu 10 generation hoi kena, itu piche te itu la tu Magic Folio keyboard ekta ase itu la na. Plus next te thakibo moikhan la iPad Air 5th generation plus Magic Keyboard ase. Itu piche te moikhan la watch ase, Apple Watch. Itu SE ase, sob pra lowest laga, lowest la. Itu piche te next te thakibo moikhan la Series 9 laga, Apple Watch Series 9. Itu piche te moikhan la yate products khan alag khan bi ase. Apni accessories khan lage koile bi Beats khan laga to Dimapur te iman napai. Hoile bi moikhan la ate Beats khan la etu wireless hoile bi, wired hoile bi Beats la headphones khan bi ase. Plus aro accessories iPad laga hobi, iPhone laga hobi, moikhan la te original Apple laga, nohole bi alag company laga, Apple certified company khan la, etu khan la bi accessories khan bi ase. Aro covers khan bi thakibo, aro iPhone la stocks khan hoile bi, AirPods la stocks hoile bi, iPad la stocks hoile bi, watch la stocks hoile bi, moikhan la te available ase. Apni khan ahina anytime visit kuribo paribo. Anyway, ajikali Apple 15 laga Pro, Max Pro, itu khan la bishi koi. Anyway, cameraman aite aina moikhan ke bi aro etu tahan la itu iPhone la bi olop koi dibi. Kiman latest ki ase etia? Etia latest thaka tu sob pra top of the line thakisile tu iPhone 15 Pro Max ase. Etu piche te etu la next lowest tu iPhone 15 Pro. Etu piche te iPhone 15 Plus, iPhone 15, etu piche te iPhone 14 aru iPhone 13. Etu la series khan thakibo moikhan la te. Thik ase. Thank you, moikhan ke ine details pra short pra koi dise. Moi iPhone nachulai itu nimite age te iPhone 15 Max Pro koi dise, hoile bi Pro Max ase koise de. Anyway, itu yate store te ahina aro itya aji he khulise to tai khan laga hoile bi iku aji khuli kena apni khan itu iTech te iku offer di ase na nai customer khan ke? Hoi sir, actually mohan offer di ase. To grand launching la offer to ki ase koile to, with every purchase on MacBook nohoile bi phone kinise koile to apni AirPods second gen la to free pai ase. To etu offer to not only for today, but kali bi thakibo offer to, and even on Monday. To Monday tak etu offer ase. Apni khan etu AirPods to second gen laga free lobole mon jaise koile to, iPhone and then MacBook to etu para purchase korile apni khan la bi benefit ase. Along with that, mohan laga card offers khan bi ase. HDFC card te loise koile apni iPhone 15 te hoile to 5000 instant discount pai jai. Aro Pro series khan te to 4000 pai jai instant discount. In case you don't have a credit card, to inga hoile to apni you will go for Bajaj Finance. Aro Bajaj Finance laga process very simple. Apni la Aadhaar card, PAN card loina mohan la store te ahibo lage. Mohan para apni la approval check kuri dibo. Inga hoina apni khan approval amount laga to EMI hoi jabo. So even if you don't have a credit card, there is Bajaj Finance. You can always go for paper finance. To etu option bi ase. Etu ekla nohoi, again, mohan la te exchange offers bi thaki jabo, which means other stores te etia to available nai. Etu mohan la store te hobo. Then etu exchange offers to kinga ase koile to, apni laga old phones, if you want to exchange your old phones, like even Android phones also, it's okay. Etu bi exchange kuribo pare. Then Oppo, Vivo, Samsung, multiple brands khan mohan exchange kuri ase. When it comes to the MacBook, utu la bi apni khan laptop la to hoile to HP hoile bi, Lenovo, Asus, Zen, there are multiple brands. To apni khan anise koile to purana laptop hoile bi, apni MacBook hoile bi, iPad, Apple watches, nohoile bi Android phones, Android laptops. Apni khan kuntu hoile bi anise koile to mohan value sai dibo. So if you are happy with the value, then you can exchange it with us. Aru apni new product loam te etu laga poisa to discount kurina dibo paribo apni. To offers khan to bhal ase. To apni khan morom para mohan laga store to visit kuri dibi. Thank you. Thik ase, ine exchange policy tu kineka ase, mane purana anise koile kineka hisab te apni khan exchange kuri dibo ase? In case, ekta example di dibo. To in case you want to exchange your old phone, then you have to bring the phone to our store. And the reason why is because apni khan laga IMEI number dhalibo mohan, then mohan physically sob check kuribo phone to. Sob physically check kuribo. Also, apni laga battery health khan mohan sob sabo lage, speaker khan testing kuribo, enga enga. So many people are like, moi apni khan ke phone model etu cholai ase, so tell me the exchange amount. So this is not possible. We need to check it physically, check kuribo, speaker khan, camera khan sob thik ase na nohoi. Etu mohan to Cashify lote tie up ase. The exchange to Cashify. So, tahan ba mohan ba system check kuri dibo. After that, whatever the value comes, mohan apni khan ke dikhabo. The final quote, to apni khan ke dikhabo. So, if you are happy with the value, then you may exchange. Etu ase process to na. Thank you. Ine brief la moi khan ke koi dia karne. Etia tahan offer di ase 18 December tak na, Monday tak tahan etu aji pra khuli kena tahan officially aji khulise aro ena hoina tahan 18 tak etu offer tu dina ase. Details tu apni khan ine janibo mon hoile yate Holy Cross la school osor te ase. Apni khan ahina nakinile bi sai lobi, poisa thakile tu kinibi, etu hi ase tahan etia yate mohan. Acha, ekta hudibole mon tu apni khan la store te, I mean, iTech tu yate Dimapur, Nagaland te apni khan la first store ase na, na dusra district te bi ase? Nai, nai. Apple etu authorized reseller iTech to Dimapur te first ase. To entire Nagaland te, it's the only exclusive Apple store, you can say. Thank you. Iman kotha nakobo, age te tai karne sob kuri dise. Moi tu etia tu Android he chula ase, budget nai. To Apple Store te aise, upai nai, moi la budget tu itu ase, to aji nimite to Apple Store te aise, ekta tu alop tu khai dibo. Next time, moi la budget thakile, moi bi yate ahina kinibole koshish kuribo. Aji nimite to budget nai, itu kini na khai lobo. Anyway, jokes apart, aji, itu formally aji Apple iTech laga, itu Apple authorized reseller to aji pra khuli na ase, to interest thaka khan ahina apni khan eni sabo paribo, exchange bi kuribo pare koise, to apni khan la doorstep te rakhi dise, Nagaland te first itu iTech Apple authorized reseller to takhan aji pra loi na Apple lovers khan, iPhone lovers khan yate ahina apni khan offer ki ki ase, online te ki ase, online te ki offer di ase, yate bi sob pai jabo. Aji nimite mani ase, moi Adonai Ari, with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.